Ah, les gars, c'est pour vous confirmer que je suis dans l'avion, direction Conakry. Donc, pour les gens qui disaient que je viens pas, ça c'est pour eux. Allez leur dire que moi je suis pas dans leur pagaille. Quand je dis, je fais. Donc, merci beaucoup à notre président, son Excellence Général Mamadi Doumbouya, et tous les membres de CNRD. Donc c'est confirmé, Paikoun Sarre sera à Conakry. Et je salue aussi Mamadou Julde Ba. Ne vous paniquez pas, hein. Ne vous paniquez pas. Mi haalanno mi yahay e mi ari. Aray kadi ko mi innata on ɓen Dakar ga ɓen fop. Mo kala yo yaw Resanso. Mo kala yo immo yawa Resanso. An ka nder vol, hein. Donc c'est pour vous confirmer que moi je m'en vais, hein. Voilà. Les gens qui disent que non, il vient pas. Il vient pas chez moi. Il vient pas chez moi. Ko Guinée ɓe ɓen wotata, na ɓe jeyaa kala Guinée ɓen de. Ko jeyaaɓe Guinée ɓen wotata. Ɓe jeyaa kala Guinée ɓen. Madame, vous, vous sortez, elle s'installe là. Faami, ɓen ɗon wotta. C'est pour des raisons de sécurité. Hannde kadi ɓe heɓay maladie mentale. Mi yi'an neyeeji mon ɗin. On jaaraama. No hayfi seeɗa. Yo Allah addu afiya. Mi yi'i miijo mon ngon. Ko on ɗon kon waɗde fof. Kono on hettay. Paikoun Sarre hewtay Conakry kadi. Yi'on jam waalo tallo. Min non miɗo yaade, wi'on mi yahata, on feeti. Donc, c'est ça les gars. Haray habbiɓe lam ɓen ko aéroport fof, vol o retarday seeɗa. Donc, on passe par Côte d'Ivoire, après Côte d'Ivoire, Conakry. Donc, précisément, j'arrive à 20h40. Pour votre information, habbiɓe ɓen fof, j'arrive à 20h40. Donc, wona en suuɗiiɓe kadi, nous sommes pas de personnes qui dit non, et tu passes pas, ou c'est ci, c'est ça, non. On arrive 20h40 au lieu de 16h. Donc c'est ça, Conakry, à tout à l'heure. Restez connectés et allez dire les petits quelqu'un là, nous sommes pas dans leur game. Donc, c'était ça. Sikkuɓe ɓen ari ko sama kala. Kadi, inta gooto ukko hakkunde e laamu ngu nan. Na ngollindir men. Mi yiɗaa affaire naafiqiyaagal ngal. Ta gooto kadi maapano lam, mo kala yo maapano hoore mum. Min e Général Mamadi Doumbouya no mi holliri on non, moi c'est un pro CNRD. Voilà. Donc c'est ça. E jomo ngon. Yimɓe kala kadi faalaaɗo hootude. Tous les blogueurs qui veulent rentrer au pays, n'hésitez pas de nous contacter, on va vous aider, vous allez rentrer chez vous. Donc, on sait qu'il y a des erreurs. L'erreur est humaine. Donc, sa tooñi a bonni, ta goɗɗo haɗe hootugol ka mawɓe ma ɓe. Hara a yi'ataa neene ma, a yi'ataa baaben ma, a yi'ataa siɗɗo ma. Ta jaɓu goɗɗo haɗa ma ɗum. Parce que si goɗɗo haɗii ma ɗum, hara a huɗaama. Donc, n'acceptez pas de vivre dans l'espoir de désespérer. Alors, inneeɓe ɗo mi fokkitii de. Innuɓe ɓen on mi yaata ko haala mi woni. Feti miɗo ka nder vol. Wano ɗiya to ɗi wotta Gine. Ɗi tawi men ton, ay ɗi anndi ɗi bonni, ɗi tuubaali. Vollir leer. C'est ça. Oto on yawi to fii hay gooto, min teddini fof, respecti fof kadi. Donc, voilà, allez, allez, c'est ça les gars. Donc, je vous aime beaucoup. Que Dieu vous protège, c'est bon? Voilà. Ko ɗum. Kadi woɓɓe no sikkude ko sama kala woni. Sama kala. On n'est pas dedans. Voilà. Jooni no wonnooɓe lan kambande ɓe inna no habbimi Conakry. Ami ɗo arde nan. Ko si mi yi'aali on non, ko ɗum woni problème o. Ɗo faala on yi'ude, onon wonɓe lan inde, quand tu viens à Conakry, tu vas nous trouver ici. A walan yaade. Tawa on non de. Hara on majjaali. Tan suuɗo ayna on kaaƴe. Min yi'a on, min sansa on hakkille ɗen, min watta on ka CNRD. Ay ko ɗum woni nder ton. Donc, que Dieu protège tout le monde. Menen meɗen wondi e Allah, weltani kala wonɗo faamude ko men jokki kon, et que Dieu vous protège. Donc soyez sûrs de vous. Et nous, on assume. Donc c'est ça. À très bientôt. Men yaade Côte d'Ivoire. Haray ko ɗum. Men iwa Côte d'Ivoire, men yaha Conakry. Inchallah. On dit quoi, vous? Et voilà. Merci et à très bientôt. Ciao, ciao.